Bismillahirrahmanirrahim. Muallim Kiai Haji Ahmad Suhaimi lahir pada hari Kamis tanggal 2 Januari 1941 Masehi, bertepatan dengan 3 Zulhijjah 1359 Hijriyah, di Desa Padang Basar Hilir, Kecamatan Amutai Utara, Kabupaten Hulu Sungai Utara. Pada masa kecil beliau di kampung halaman nan jauh daripada keramaian, beliau akrab dipanggil dengan sebutan Sutimi. Pemuda yatim piatu yang tidak kenal lelah dan teguh pendirian ini, dengan segala keterbatasan ekonomi, walaupun harus berjalan kaki, tidak pernah surut semangatnya dalam menuntut ilmu agama, terutama dalam hal seni baca Al-Quranul Karim. Muallim Kiai Haji Ahmad Suhaimi menamatkan pendidikan beliau di sekolah rakyat atau SR pada tahun 1954, dan kemudian beliau melanjutkan pendidikan beliau di Madrasah Normal Islam di Desa Pakapuran selama 6 tahun. Setelah lulus, Muallim Kiai Haji Ahmad Suhaimi mulai memberikan pelajaran kepada masyarakat di sekitar tempat tinggal beliau dengan didampingi sang istri tercinta bernama Bunda Hajah Siti Juraidah binti Kiai Haji Muhammad Qadri. Beliau merantau ke berbagai daerah mengajarkan Al-Quran sampai ke desa Harwai, Alabiu, Danau Panggang. Bahkan beliau lama tinggal di daerah Sapala, Ambahai, serta Palingkau, Kalimantan Tengah. Muallim Kiai Haji Ahmad Suhaimi adalah seorang guru yang mengajarkan Al-Quran sejak tahun 1960. Bahkan beliau pada tahun 1964 sampai 1966, kurang lebih 3 tahun lamanya, dengan hanya menaiki sepeda ontel, berangkat dari kota Amuntai, menempuh perjalanan yang sangat jauh, sekitar 83 km, melalui perbukitan dan hutan belantara, serta jalan yang berliku untuk menuju Desa Muara Uya, Kabupaten Tabalong, hanya untuk mengajarkan Al-Quran. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Pada tahun 1967, Muallim Kiai Haji Ahmad Suhaimi mengikuti ujian PGA 6 tahun dan lulus. Kemudian diangkat menjadi pegawai negeri guru agama dengan tugas guru agama di sekolah dasar atau madrasah ibtidaiyah. Setelah 6 tahun bertugas di sekolah dasar, kemudian beliau dipindah tugaskan ke SMP Negeri 1 Amuntai, tepatnya pada tahun 1969 sampai 1976. Muallim Kiai Haji Ahmad Suhaimi kemudian diminta untuk membagikan ilmu beliau ke Madrasah Normal Islam Putra Amuntai, dan sempat menjadi kepala di Madrasah Sanawiyah Normal Islam, yakni pada tahun 1993 sampai 2001. Beliau Muallim Kiai Haji Ahmad Suhaimi banyak melahirkan qari dan qariah. Para saudara-saudara kita yang malam ini membacakan ayat-ayat suci Al-Quran di tengah-tengah kita adalah merupakan hasil didik daripada Muallim Kiai Haji Ahmad Suhaimi. Semoga Allah jadikan kubur beliau raudhah min riyadil jannah. Amin Allahumma amin. Beliau juga banyak melahirkan hafizah Kabupaten Hulu Sungai Utara yang berprestasi sampai ke tingkat nasional. Sekitar tahun 1973, setelah bertempat tinggal tetap di Desa Pakacangan, Muallim Kiai Haji Ahmad Suhaimi mulai mengajarkan seni baca Al-Quran di rumah
tempat tinggal beliau, membuka kelompok Maulid Al-Habsyi dengan para tokoh agama dan tokoh pemuda di desa Pakacangan, tepatnya di Musalla Nurul Muttaqin yang berada di depan kita. Profesi beliau sebagai guru agama dilakoninya sejak beliau masih muda, kira-kira waktu itu berumur kurang lebih 25 tahun. Sejak usia muda, pemuda Padang Basar ini tekun membaca Al-Quran. Untuk mengembangkan bakat beliau dalam membaca Al-Quranul Karim, Muallim Kiai Haji Ahmad Suhaimi terus belajar di bawah bimbingan para guru-guru yang ahli di bidang Al-Quran yang masyhur di wilayah Amuntai. Usaha dan kerja keras beliau ternyata tidaklah sia-sia dan membuahkan hasil yang sangat istimewa. Beliau mampu menunjukkan prestasi dan berhasil dinobatkan sebagai qari terbaik Kabupaten Hulu Sungai Utara karena keahliannya dalam seni membaca Al-Quran. Beliau sering menjadi dewan hakim pada musabaqah tilawatil Quran baik tingkat kabupaten maupun tingkat provinsi. Nama beliau terkenal dan harum di masyarakat, tak terkecuali di kalangan akademik, karena beliau adalah salah seorang pengajar di Sekolah Tinggi Ilmu Al-Quran Rasidiyah Khalidiyah Amuntai. Muallim Kiai Haji Ahmad Suhaimi berhasil membawa anak-anak didiknya menjadi manusia yang tidak hanya memiliki pengetahuan umum, tetapi juga mempunyai pengetahuan agama yang menjadi dasar dalam kehidupan mereka sehari-hari. Dalam kamus hidup dan kehidupan beliau, Muallim Kiai Haji Ahmad Suhaimi tidak ada kata berhenti mengajar dan belajar. Sesudah beliau menyelesaikan pendidikan diploma 3 pada tahun 1999, beliau kemudian menjadi dosen di Sekolah Tinggi Ilmu Al-Quran Rasidiyah Khalidiyah Amuntai. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala dan Rasulullah merupakan bagian daripada prinsip hidup beliau. Perkawinan beliau dengan Bunda Hajah Siti Juraidah, putri dari salah seorang ulama terkemuka saat itu, di kota Amuntai telah dikaruniai 6 orang anak yang terdiri daripada 5 orang laki-laki dan 1 orang perempuan, yaitu anak beliau pertama Zaidan Ahmadi, anak beliau kedua Rusdian Nur, anak ketiga beliau Ahmad Raihan Hasa SAG MHMN, anak beliau keempat Dr. Haji Ahmad Rusyadi SAG MMPD. Sekarang beliau menjabat sebagai Kepala Kantor Kementerian Agama Kabupaten Hulu Sungai Utara. Anak beliau yang kelima Haji Ahmad Baihaqi SAG. Anak beliau yang keenam Rasuma Almarhumah yang meninggal dunia di usia kurang lebih 5 bulan. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Hajah Siti Juraidah yang selalu mendampingi merantau ke berbagai daerah dalam mengajarkan Al-Quran telah lebih dahulu berpulang ke rahmatullah, tepatnya pada tanggal 4 Desember 2012, 21 Muharram 1434 Hijriah. Setelah kepergian itu, istri tercinta beliau, Muallim Kiai Haji Ahmad Suhaimi, kembali menikah dengan seorang wanita yang bernama Bunda Hajah Munawarah. Pembangunan TK dan TPA Al-Quran dan Majelis Ta'lim di Desa Pakacangan adalah wujud daripada rasa syukurnya akan nikmat Allah yang teramat besar. Di samping seorang qari, Muallim Kiai Haji Ahmad Suhaimi adalah salah seorang ulama yang tekun, tawadhu', senantiasa mengabulkan hajat masyarakat dan selalu mengisi pengajian di majelis-majelis taklim di sekitar lingkungan beliau berada, bahkan di luar Kabupaten Hulu Sungai Utara. 1. Majelis-majelis taklim yang beliau rutin isi: Majelis Taklim Nurul Muttaqin di Pakacangan, Majelis Taklim Al-Karamah, Majelis Taklim
Masjid Lama Tangga Ulin, Majelis Ta'lim Al-Ikhlas, dan Majelis Ta'lim Zikir Masjid Abu Sufyan Al-Badra, Pondok Pesantren Ihya Ulumuddin Nur Sufiyah Iyuns, Kecamatan Banjang. Hadirin wal hadirat rahimakumullah, Muallim Kiai Haji Ahmad Suhaimi juga merupakan tokoh agama yang aktif dalam organisasi sosial dan keagamaan. Seperti beliau terlibat dalam pengurus Majelis Ulama Indonesia, Nahdlatul Ulama, Lembaga Pengembangan Al-Tilawatil Quran Kabupaten Hulu Sungai Utara, serta lembaga-lembaga keagamaan lainnya. Selesai bertugas di hari pertama sebagai Dewan Hakim pada musabaqah Tilawatil Quran tingkat nasional yang diadakan di Kabupaten Hulu Sungai Utara, tepatnya di Kecamatan Sungai Pandan, Kiai Haji Muallim Kiai Haji Ahmad Suhaimi berpulang ke rahmatullah tepatnya pada pagi Sabtu jam 5.30 di kediaman beliau di Desa Pakacangan. Pada hari itu diiringi isak tangis yang pecah seluruh para pecinta dan murid-murid serta kerabat beliau. Seiring jenazah beliau diangkat menuju musala Nurul Muttaqin, bahkan pelaksanaan salat fardu kifayah dilaksanakan lebih dari 10 kali. Beliau kemudian dimakamkan di Alkah Keluarga bertempat di Desa Pakacangan depan Langgar Nurul Muttaqin, berdampingan dengan makam sang istri tercinta Hajjah Juraidah binti Kiai Haji Muhammad Qadri yang terlebih dahulu mendahului beliau. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Adapun beberapa amaliyah rutin yang senantiasa menghiasi keseharian Muallim Kiai Haji Ahmad Suhaimi. 1. Selepas melaksanakan sholat zuhur dan sholat asar, beliau senantiasa membaca Al-Quranul Karim, terutama surah Al-Kahfi. Kemudian dilanjutkan dengan membaca kitab Dalailul Khairat sebagai amaliyah rutin setiap sore hari. Kedua, beliau juga begitu juga halnya seusai pelaksanaan sholat fardu maghrib, beliau hampir tidak beranjak dari tempat sholat beliau sampai datangnya waktu Isya, dikarenakan beberapa amaliyah rutin dan wirid-wirid beliau yang beliau senantiasa laksanakan. Ketiga, usai melaksanakan sholat subuh berjamaah, Muallim Kiai Haji Ahmad Suhaimi tidak akan pulang ke rumah kecuali telah selesai melaksanakan sholat isyraq dan salat duha. Kemudian beliau melanjutkan membaca Al-Quran dan membaca salawat Dalailul Khairat. 4. Puasa Senin dan Kamis seakan menjadi sebuah kewajiban yang harus dan selalu beliau laksanakan, walaupun dalam keadaan terbaring sakit dan kondisi beliau yang sudah. 5. Kecintaan dan kesukaan beliau begitu besar terhadap anak-anak beliau membuat beliau hampir mengenal semua nama anak-anak beliau yang ada di lingkungan jiran Langgar Nurul Muttaqin, Desa Pakacangan. Di antara kalam beliau, karena kesibukan seringkali kita lalai terhadap kewajiban, padahal kewajiban beribadah kepada Allah adalah sesuatu yang utama dan sangat diperlukan, tidak boleh dianggap enteng dan tidak boleh ditinggalkan. Ungkapan beliau selanjutnya, tanda seseorang yang mensyukuri nikmat Allah adalah dengan banyak melaksanakan ibadah dan banyak melaksanakan sholat. Kemudian hiasilah rumah kita dengan membaca Al-Quran. Terakhir, kekuatan yang utama dan pertama bagi orang Islam adalah kekuatan iman, kemudian fisik, setelah itu baru kekuatan ekonomi dan lainnya. Nasihat beliau untuk para anak-anak beliau, membaca Al-Quran dengan bertajwid adalah wajib, maka baguskanlah bacaan kalian dengan mempelajari dan memahami ilmu tajwid. Wallahu a'lam bissawab.